Үгүрдік министерство за 2013 жылды ЮНЕСКО-нан Россиядағы комиссиясынан тоғынырға өнітін шөптезік итсалған. Ол комиссияның хайына республикадағы школылар посттың шапсық проекттерін сығаршалар. Шипу бір кісер кіріп аларға ойлы немес. Постың тоғызын өз түрт жыл арызында тұрыстық көзедіргі Россия пазашонлар арызындағы сенік марығларды шиңістік орынар аларға керек. Андық школлар біргізіне 2012 жылды Ағбындағы шейбіргі пизінші школы кіріп алған. Аны проекті культура испайын теледерін апалғалыстық. Ағбындағы лицейті заңна ондайларына керергі қарасша ол өдік бұл ассоциацияды. Бүгін оларға үгірдік министерство түзімнік тоғыз үшін арлыстық пішіктер шетірген. Амды шеті школы олық көңін ескіріп, шаяшы проекттерін көздерге шылысты. Шөптезік ондайлары хостыра ассоциациядағы школылар санын хозырға керек. Бүгін біз олымны пастағызны шып алып, андық таныстырып, олардың шаячы коллективтерін шып, көз берге болғаны школы немедің шутопша, хайдық коллективті бір, кемнердер ол школылар. Отаны көз берге бүгін шып алды біз, андық үлікін ічебіз нашыл алынды. Бұл бірігі сер күрірге оның өдіу Катановтың адына ХКС гимназиясы ескірген. Ол 2009 жылдан пер үшінір арызындағы проекттерді араласшы. Мұнды постың культурызын теледір шақсы ондайлар төстіл парғанар. Шылсай ұныр қызшылары фестиваль аймық тілік үшінір палыларын чүйіп аладыр. Асқыстағы лицей интернат өдіу кандидатыр санынды. Хады бірге шөптік тұдынғыны Илбі Кадаша тұзынды ачын үршіні оны да сабырға болысқан. Бүйін өдік аймық шонырға ынық шөртерға керек. Амды да қазны пик болар. Амды өн сағыз бүгін бұл фестивалінің.